ahí es donde yo lo seguí allá, ¿verdad? Sí, vale, va, va igual, ahí mismo. Hijo, estaba muy bien. No, pero es ensayo. Bueno, 3, 4.